Gúz-qıs máwsiminde puqaralardıń jılıtıw úskenelerine bolǵan talabı artadı. Sonlıqtan da tiyisli taraw qánigeleriniń juwapkershiligin arttırıw, puqaralardıń zıyanlı gazden záhárleniwiniń, sonday-aq, órt hám basqa da ayrıqsha jaǵdaylardıń aldın alıw maqsetindegi ilajlarǵa elimizde ayrıqsha itibar qaratıladı. Mine, usı tiykarda huqıqbuzarlıqlar profilaktikası inspektorları hám Ayrıqsha jaǵdaylar basqarması xızmetkerleri paytaxtımızdaǵı kóp qabatlı turaq jaylarda turaqlı túrde úgit-násiyat hám profilaktikalıq ilajların ótkerip kelmekte. Bunda tiykarınan kóp qabatlı xojalıqlarda jılıtıw úskenelerinen durıs paydalanıw, atap aytqanda, ısıtıw qazanxanalarınıń sazlıǵı, olardıń morıların tazalaw boyınsha qánigeler tárepinen puqaralarǵa túsinik jumısları alıp barılıp, gazden durıs paydalanıwǵa baǵdarlanǵan qollanbalardı tarqatpaqta. Bul ilajlardan gózlengen maqset gúz-qıs máwsiminde hár túrdegi ayrıqsha jaǵdaylar hám kelip shıǵıwı múmkin bolǵan órtlerdiń aldın alıw hám bul baǵdarda puqaralardıń túsinigin arttırıp, sergeklikke shaqırıw bolıp tabıladı.